đây chị đam chẳng bên này dựng ban ao cùng chặt nó chặt co vía chia thò mà chẹt mũi để vào thả chặt nó ná con chiên ao để chi mình núp cứ chiên thò chiên chiên sập phê vẹt để nơi mình xin thì đó nơi mình xin thì cứ cả chặt ri miền xong nơi rừng mũi chân rừng mũi châu chặt nâng nên mình to rồi hốt mình chọc rồi hốt sầm ram lúc cái đó thì miền vô sọc ấy chị đam chẳng vì mặt bàn sáng ngọt bắt tiền á chẳng khơi tha rừng đi rừng nông tự dưng từ hạt sáng mạ thị hạt thôi sáng mạ thị ở bàn sáng ngọt của ta sáng mạ thị này chìa cao vị thi sáng bạp của Phật Sá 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 Rạp hơi cư chìa vị thi sáng bạp của Phật Sá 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 chìa mê riêng mối sáng bạp mà nông tự tới không sẽ còn lột tiền á tiền không bật tí tiền trai bật tí có miền ca ăn vọt bạc bạc ក្រៅនឹងសមាធិនឹងសម័យយើងនឹងគឺបានឃើញថាមានភាពទូលំទូលាយណាស់នៅក្នុងសកលលោកយើងក៏ដូចជានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែរគឺលោកតាលោកយាយឬក៏បាសកបាសកាឬយុគីទាំងឡាយមានជាពុទ្ធបរិស័ទដូចយើងជាអ្នកគោរពក្នុងពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមានសិលសមាធិបញ្ញាដើម្បី ស្ដាប់ត្រង់ត្រាប់នៅព្រះពុទ្ធិកាដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងព្រះដ៏មានពាក្យទៅបានសម្ដែងថាការដែលយើងឲ្យឆ្លងផុតនៅសេចក្ដីទុក្ខតើតែតាមរយៈមានសិលនិងសមាធិនិងឧបសនាទូបញ្ញានេះឯងអញ្ចឹងយកគិរិយាចរទាំងឡាយក៏បីទៀតណារៀនសិក្សារៀនសូត្រទ្រឹស្ដីផងបដិបត្តិផងជាគុណជាតិដែលរៀនសិក្សាពីសិលសមាធិបញ្ញាទាំងបីនេះដើម្បីឃើញច្បាស់នៅសច្ចៈធម៌ របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងគឺយើងមានសិលជាគុណចិត្តមួយអាចធ្វើឲ្យយើងស្ងប់នៅវិជ្ជាអប់រំសម្រួមទាំងកាយវិជ្ជាប្រច័កនិងកិលេសហើយបរិសុទ្ធប្រាប់ពីសេចក្តីអាក្រក់ប្រច័កពីសេចក្តីអាក្រក់ហើយសមាធិគឺគុណចិត្តធ្វើឲ្យចិត្តស្ងប់នំកល់ចិត្តឲ្យបានស្ងប់ដើម្បីឲ្យ ស្ងប់នៅអីស្ងប់នៅវិបត្តិទាំង5ស្ងប់នៅបរិយាឋានកិលេសដែលបានសមាធិហើយនឹងតែងតែបានរងាប់នៅកិលេសកណ្ដាលនឹងការថាបរិយាឋានកិលេសដែលមាននិវិធធម៌ជាដើមដែលធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងមិនស្ងប់មិនមូលទេណាមិនតម្កល់នឹងហើយបញ្ញាជាទូវិបស្សនាវិញធ្វើឲ្យយើងនឹងចម្រើនលូតលាស់ដោយបញ្ញាដឹងខុសដឹងត្រូវ ដឹងឃើញថាវាជារបស់មិនទៀងជាទុកជាអនត្តាជាដើមអញ្ចឹងអញ្ចឹងកម្មវិធីអប់រំចិត្តឲ្យទៅជាសមាធិនឹងមានខ្សែសិបប្រកបឋានរបស់នឹងក្នុងគណៈបានសម្ដែងឬមហាប្រន្តតែចង់ជំរាបជូនអ្នកពុទ្ធិវចរថ្មីដែលលោកឆ្នោតថាសមាធិនឹងអានាបានុស្សតិនឹងតើវាយ៉ាងមិនដែរគឺយើងបើយើងនិយាយមកថាយោគីវចរថ្មីចម្រើនអានាបានុស្សតិនឹងឲ្យបាន ឆ្លងផុតសិនទៅបានយូស្កលសមាធិស្ងប់នឹងបានបើយើងមិនតន់ឆ្លងផុតនៅត្រកូលខ្ចលដែលមានទុក្ខវេទនាគ្រប់ស្កាត់នោះទេចិត្តយើងក៏មិននឹងក៏មិនតម្កល់ស្ងប់បានដែរទេណាគឺនៅវាមានវេទនាគ្រប់ស្កាត់ហើយនាំឲ្យចិត្តនឹងកើតទុក្ខទោមនស្សជាដើមអញ្ចឹងបានខ្ញុំបានលើកបញ្ជាក់អំពីសមាធិជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទបាសកាយោគីវិជ្ជាអ្នកបដិបត្តិឲ្យបានស្គាល់ថា ពេលណាចិត្តស្ងប់បានហៅថាសមាធិជាអារម្មណ៍តែមួយទេណាកាលណាដែលយើងគ្រាន់តែតម្កល់ចិត្តទៅក៏ស្ងប់មួយរំពេចស្ងប់ហ្នឹងគឺចិត្តហ្នឹងមិនរីមីអីបានន័យថាមិនរីមីមិនចិត្តហ្នឹងមិនភ្លេងផ្លុំចិត្តហ្នឹងមិនកម្រើកញាប់ញ័រទេនេះនៅក្នុងព្រះកម្មដ្ឋាននៅក្នុងសមាធិទាំង40ហ្នឹងយើងដកយកអានាបានតែជាដំបូងនៃថ្នាក់ដែលយើងត្រូវរៀនពីបឋមរហូតហើយ ចិត្តនឹងដែលកើតហើយក៏វាមិនឋិតទេវាក៏ទៅកើតអលត់ដូចយើងខ្ញុំគណៈសម្ដែងមិនខ្ញុំចិត្តនឹងអារម្មណ៍អញ្ចឹងខ្ញុំអ្នកបដិបត្តិស្គាល់ពីអារម្មណ៍ចិត្តនឹងបានច្បាស់នេះវាកើតហើយមិនឋិតទេវាតែងតែវិនិច្ឆ័យទៅណាមិនតបន្តចិត្តនឹងកើតចិត្តនឹងអលត់ចិត្តនឹងកើតជាលត់រហូតបើសិនជាយើងមិនបានពិចារណានៅក្នុងកម្មដ្ឋានណាមួយគឺបណ្ដាលបណ្ដោយចិត្តនឹងវាកើតទៅក្នុងចិត្តអកុសលគ្មានដែរទេ ចិត្តអកុសលគ្មានដែរដូច្នេះហើយបានវាគិតថាអតីតកន្លងមកទុកជាការបាត់សោតឯណាសម្រាប់ឆ្លប់អញ្ចឹង
hay bắt chụp bón chết trời vì say để dừng sầm rạp qua trời nâng sự phía vẹn để bắt đại bác ác khơi nâng sự phía vẹn thọ bất và còn thay chỉ mình tiền chia rồi bắt đại trời vì nếp xôn tới chết thọ mặt đà à nà cột nâng chết chắc khẩu vì say chân mà nô dương mà nè nâng chuộc tục đầy lai để lại bị khí ác lai cái lưu căng để bàn chặt cháy nhé tiên đó để bàn sàng mà tục nâng có chặt cháy cái tu nâng bị bạc nụ để cho này ai cũng kết tôi chất nâng sai chỉ vật để nâng sai chỉ vật luôn như như thà bà đăng thật luôn như nâng như rùa mà đất đôi kể lại hơi cua nà tại dân riêng lẹ để nâng riêng lẹ riêng áo cũng thơ chất nâng nằm bây bụng bình nâng có xa lòng phơ lộ bòm tiền thơ nơi tiên hỏi bàn tràn thì nâng tư chỉ vật dân nâng sẵn bằng bờ bàn nâng xa mà thị nâng miên xích đây sẵn bằng bờ nơi chất thay là class art phô đồ phòng thì nâng hãy xong một bài chạy bọn đi nâng không thay ai chia khai bình bò rồi mây ưu trực bọn phí xác bố chia cả là trong phù vì bất tất cả mà có đôi chạy bài chạy bọn đi đài chẳng dưng bàn bộ rộp là bàn rồi lực nư bà con bọc xa mà xa ông bốt đầy miên cả rà nà tì con đó bất tất bò rồi sát nâng ca bọn bình nư cách bà đồng bát đã bày ở sát lỗ trong sự tục nông bán bọn bàn tra hai bọn có bàn trong bà tiên nơi thông bà tiên sinh nà đó sao vẹn xa vì ca chúng nó đã cũng có đốt chí xa mây nơi dương nít bàn kẹt đá sát sinh nà cân đời tiên miến ca cổ rụp bà đề bát nữ sơ sơ bà thị bà nhà nâng đài chẳng thay xa ai kia thay đè đập rằm ca rơi ca bà chìa bà rốt bút tà bò sát tình ô rồi lực đăng nơi มหากรุณาธิคุณរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលមានគុណដ៏ធំធេងគុណមិនអាចប្រៀបបានមិនអាចយកមកឆ្លាស់ថ្លែងបានទេទីណាគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនោះជឿជ្រៅណាស់ដែលព្រះអង្គខំប្រឹងដើម្បីឲ្យបានត្រាស់ដឹងជាប្រពន្ធរបស់អង្គហើយក៏យកមកប្រោះសត្វលោកទាំងអស់ដើម្បីឲ្យសត្វលោកយល់អំពីទុក្ខក្នុងសង្សារវដ្តនេះគឺក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃយើងនេះដូចជាខ្ញុំកាលណាសម្ដែងថាទុក្ខនេះវាច្រើនសុខវិតិចទេណា chẳng ạ tay ta hãy để cao màu nâng dân bàn bọt bì sao dương bàn độ sông màu đang bây ca bà đi bát bàn sạp bà thô bàn bà đi bát rươi rươi ọc rùm rươi khơi thì chất năng bàn sạp mùi chùm nôn thông đài hãy có vì lên bà cắn á tên á chất năng vì lên cầm rác lên bà cắn đòi xa khơi ca cao thay nâng vì nè tử vinh cứ sạp rư có sạc cốt rư có bởi đặc biệt nơi bà xa mà xa bụt ấy chỉ đàm chẳng vì ớt miên nơi thê chìa rồi bọt đại thạ nhưng bí chà rà nà khơi nháy nó không quanh chẳng khăn vì sẽ tự bọt đại mình tiếng thế ná chỉ ảnh chàng tục khả nà ta hay giang nà tí coi dương trừ nẹt đại trừ bà đề bắt thò bà xa mà xa bụt nâng thò đại chỉ ốp bà xa đo bà xa mà thích nâng miên bà bày giang đại bọn xâm đáy thế ná được lạc ông bì hay chỉ giật thoát bụi đã dừng từ tục tuần thì mỗi cơ sở đại dương mình từ ở trong cuộc cam nắng từ dừng rồi cả đại dương chấm ra nơi để xa nơi sơ chấm ra nơi samad thì nó cứ đang bị liên cam cái này nương anh mình tỉnh mà đón mình tỉnh mà đón mình ở việc cạch cài lại ngã tiền á mình từ ở trong không cam tp mình vật tu đào tu đại dương mình trời bật tù thì nó cứ mình trời khăn mình trời cao trong phố hồi vây để cả lãng trong phố ở dùm đây rồi có nhạc chất khang đại kì phép chế rồi có kì dây chạy đốc chơi kia đến dương công do sự đầy bật tù nó tự cao khăn chỉ mùi nắng chỉ mùi nắng nhạc đại nì dây nó cứ dương ai bị chà ra khơi nơi cả xâm bà thị đã bỏ dương đi đồng bây rồng ngọp nữ nì bật thoát trong phạm nụ ảnh thì bây giờ đây sợ ông cười sợ ông cười nó mà này tha dương mình chụp mình lệ lạ dương mình đầm co vật thổ cam rồi cái lệ sự cam rồi có phép chọn ban nó không chặt thì đó cứ dương từ tại sợ ông cười nơi vật thổ cam này cái khlu nó bao dương nâng đôi chỉ cá chọn ban lô phải gì đâu chẳng cứ công mình đâu thời tài lẹ mình tịch bà đòn đấy hay ta có một đầu lưu phép đó là không khăn sản đàn bàn to từ tiệt những cái ta sọ ăn cưới bữa tha rồi bỏ lưu lục những chia rồi bỏ cài khluôn chỉ trộm sầm bát đại dương do tư mình rồi tiền đó chân dương thua sọ ăn cưới tịch mà đòn tịch mà đòn tịch mà đòn tới thua chặt dương bàn sang học
rồi dừng khơi hai thà vì mình tiếng chỉ tốc chỉ anh ta cả hai tay tay lột từ vinh tay tay bên đi từ vinh tay tay slap từ vinh chỉ thò mặt đá mà này thà vì tu tới cái này á thì buôn cái đây răng thằng cả để dừng mình nè răng thằng rồi cầm năng ai thì nó thua ở dừng mình vô làm pi pan cho khăn đi thế có miền ca miền nè tăng tăng năng rừng tăng năng đồng bay dọc nè riêng riêng luôn có ở miền đá ní vị chỗ bát sát đo sát thị chẳng nè đẹp ban bát đẹp bát hơi từ miền ca chiều chiều làm pi ô bát sát để dừng từ lẹ chào thì nó lẹ chào thì pram cái đây riêng miền chẳng riêng miền nắng cứ giờ không đi vượt thoát tiệm pram hơi để về miền ca thôi chật mình bàn scop riêng miền chỉ đám đại sa dương ảo cùng chật ní mình toàn đo cùng đất cơn miền ca riêng miền mình mù mình ngọc tầm co mình nâng chỉ đàm chẳng tách khất không chỉ giờ mình to từ tiệt đài ní cái chỉ ở bờ sạ mũi đài rồi muốn sẽ đây song sai vì chạy cái cha nắng có mình cua song sai nâng thọ đài phong man trạc đằng rồi ca bạn để bắt tới với miền sập hết vậy bỏ trơn ní thua ở dương ban vô chứ bác ông pi sẽ chặt thọ thì nó để ông pi khơi phép sẽ chặt thọ chỉ tốc cứ có được không ở đây sẽ chặt thằng buồn nó có khơi sự đây tục cho bà lo nát tam ai dạ tận khăng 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 để bỏ tới giờ tới dùng mấy niên khi ông cả nát sân tay bị ở rầm để bắt thằng kịch không thuyết đang vào mùi đi bà bỏ lên á bà từ từ hãy sẽ đây vùng về cái đây vùng về chỉ ở bờ sạ mùi để thua ơi thà vùng về phiệp lợ tới tới chỉ khó bỏ mát miếng ca bỏ mát chúng ca mặn mặn bạn để bắt tới tay miếng ca bỏ mát chắc to thua ơi bồ tát sanh dương ní rất tài liệu từ đời xa bộ câu mua chấm nối miền ca bảo mạt nâng bộ sát sanh chế đam chẳng thì bấy cứ ca pracha nó sẽ đây trời o nâng sẽ đây sốc pe nằm bấy chấm ran sa mát thi này ở ban ở pe khá cứ cần đà bờ người mình tốc mình sốc ní chỉ ô bát sát đại dương từ tròn phật nằm bấy ở chật dương ban sa mát thi không ô pe khá thế nè không ô pe khá chật sa má nằm cỏ chẳng cả để dương ban khơi nợ ôp sạ tầng on đi hơi dương tơ rộp hai thọ để hai ở cao sa mạt thị bình thì nó thọ để ở cao sa mạt thị miền vùng bảy giang đấy cứ ca chi tranh pi ca mùi đài để dương chấm ra ơn nư rupa ca ma vị đạo rupa vị đạo cái đấy từ tài liệu băng cái lấy sa cam nông mình tinh mà đòn chi tranh pi cam thì nó làm bây ở khơi nợ sự phê bật thọ bật sự cái đây mình bật tu đôi khné tiền ở miền sự đây bật tu tế cứ thay dương tu chất ở miền mệt ta miền mệt ta cả rồi na chấm pua thom mà mất chấm pua cao lại giàn mất chấm pua này chất khang nè bởi đại cái đây mệt ta là cả rồi na mình bật tu mình chịu ba mình dục tu pi tiền á pi na đại dương ban bắt để bắt bản to tới nông miền phía phù sáng phù sáng đại sai dương miền pi tệ bảo mau chịu sốc khát ấy cái ta chịu đau chẳng vì miền phần lư phứ nó không cả đại dương chấm ran sa thị đôi châu bát tham ở trên nhà đàm chẳng miền phần lư này niệm mật phứ miền phần lư phứ đôi chia phứ bùn mật phứ đôi chia bát chăn bình vong hai bình bò đồng mây nhà đàm chẳng nét tai thì chụp từ tám ông bạn đi say tiền á hãy sẽ cái đây mình được cuốn đi mũi đá đôi châu được không chia ba đá mình được cuốn mình chạy đi mình chắc cơ skill ơi nè đột tay nâng miền phò lùm bạc nâng chìa thò để ở cao sở mạ thị chỉ hãy để ở cao sở mạ thị thế ná cứ dương tơ lẹ cháu mình tìm ở đâu rồi hốt đó sở mạ thị dương năm con nâng chìa ô bì khả chẳng phụ tì prám phụ ác xo tầng phuông để lại chân nhầm bì chất phụ ác xo nó có phụ tử bò sát lục dô kì bì chó nó bàn dô lái là ác xo là chất nhưng chỉ chất ác chất báp chất bộ mát nấy chặt chìa ba cái này đắng vị trí ác sao lại chặt đấy mình chưa nơi lơ cam nằng phal nằng mũi đấy đại dương chi từ chi ác sao là thoa từng buồn nằng đau ở trên bị chặt tiền á hay thì mình mới dịch đây bị chà na nơi ả rầm rồi bắt cam mà thản đại dương vô mà chìm ra nằng bị ảo và rung ở từ chết chết sa mạc thị bàn nằng mũi đấy đại dương từ bị chà na nơi không ả rầm và cam mà thản nằm mới không ả cam mà thản sải sập
hay cái dương miên sự đây và màu chè đi ở đây đời khơi và cam mặt than để dương man chấm ra nô vi miên phep chụp nâng bay tẹt chè đàm đi ở đây tới thưa ở chợ dương nâng tờ chè nâng nông ca để ông cưới chấm ra sa mạt thị nên đào pe miên sọc miên bay tẹt miên pa màu chè miên pa sát thị chè đàm những tay để miên sọc khắc cả làng về để sọc cả làng nâng không mùi phun nâng cứ miên e cái ta aram để mũi chặt để mũi nâng nông cam mặt than nô ní chè hai để ác sa mạt thị đi nè hay nâng thọ để nhang ao y ariya sẽ chặt cát láng thọ tổng ao này chỉ hết để nói cát sanh thị nè chẳng ca để dương chấm ra nợ anapanu sute đồng bây ở chiên châu đo sanh thị chất chơi chiên châu bắt thao mà chiên chỉ đào ní vì miền tây tăng chỉ hết chia bạch chay ở cát nâng chỉ ôp sát đại tứ lẹ chảo nâng có chia thọ để bỏ man sầm đai nực nóng à chia giật thọ tăng bằng mùi này anh à chia sai giật thọ tăng bằng mùi ní để dân thôi ơi sao mà thị dân căn tài ngọc lan căn tài lụm ất lan căn tài miền bắc thăm mà chiên nó không ăn bắc thăm chiên thì mùi mũi to thì dân miền ca lẽ nâng cá hết bắp chay để ở cá sao mà thị nâng từ thôi dạng nào khác làm coi dạng nào khác không cách bắt bản nó tiền á đi đây nên không cần làm bằng chạy chun đó yogi bị cho bút bút ra lục ta được dây tầng o thôi để từ lẽ nó không ông chiến cứ mini về thọ từ ban ông nạp bát tham chiến đang cả lang ôp chà rắc đây áp na cái đây bởi dương mình lẽ tí ni về thọ nâng mình trôm tí đào mình trôm ông này chiến mình cả lại ông bát tham chiến mình cả tí tiền á pro miền mini về thọ nó lực lùi ni hai đại dương cua tại kết thà tự nhiên khi ông cả thà vi chi cả bắt bị sao mui đại dương cho một bạn để bắt tứ đập bát thọ tứ dương nước bạn bắt bị sao à chớ mình chẳng khơi từ đó bây giờ cầm phong để bắt chấp bắn cầm phong để bắt để bắt hái anacot dừng ai anacot tới dừng ai khinh phụ lưu phụ sáng dừng ai rồi chặt tóc kia rơi rơi tiền á đại ca ban ảo bồm để chết đại dừng cầm phong té bắt để bắt ni hái những trong cả na có chọn được lang ông pi ca đại dừng ban chua bớt ăn năng ở vậy cả tây tạ bắt chấp bắn anacot chấm nói chẳng bấy từ prau bảy nhà tiền cầm đặt ná từ thôi rồi lẹ pi chấm nón chọn tóc đầu tần ha rồi có trâm tại pi pol hay hay tới nó có cả đại tiền á bà con là pol tha tần ha chỉ tu cái này đại giờ miền prum đại nè nè tần ha đại dương chọn ba mình chọn ba tiền á ở miền prum đại nè bà con tại dương miền đất tư sự đây thì dây mình ăn vót mình bắt để bắt hay có dương mình score tần ha nó chỉ bắt đại chẳng biết tha bà đã bán cứ tới cả thưa ở sầm lạnh nơi bây giờ cho nên á bây sầm lạnh nơi bây giờ bất không phải chả bán còn bung tay bớt sập chả bá nâng tay mà đòn tiền nâng tay mà đòn á tôi dương man bà đã bắt ở ao bồng chặt vì mình thay từ ngày khấn chặt nâng bàn ngập chia sầm thị bà bồ câu bàn xong pan nhà nâng chắc là nên sầm lạnh đại ca bà đã bắt không ca chẳng bảy ca chẳng bảy cứ miền ạt tây ta miền phải chả bán nâng anh à cột nụ bò rộ bò đau sẽ tệ bằng nhà đăng cho bác nơi thò tạm hai bà cháy thơ áo tân là hai nàng ông bà tiền ní ai trùm tự bàn đau xa ca cầm lăng này sở mà thị ní ai đó không chùm ra đất không bắt thò mà chiên dị đám ní dừng ai chlông tờ rốt vì bó sản áp bán đau rồi lùng tiền thu rồi lùng ní chìa cả nạn này chất để dừng bàn chùm ra ơn ốc đông bìa nà bà mà hốt bán chất chi sở mà thị hai ca chẳng phi à tây tạ nâng à nà cũng chìa dương ách đăng thà à tây tạ mò có ách miền ốc bàn xây riêng bà đà bát bà thò sắc đạp bà thò nâng riêng áo bà rung chật nâng đào mà bà chạy bón nó hạ bây đôi chìa miền thân hẹn chật nâng chong ai bà đề bạt ní chìa ốc bàn xây hết đến á đầy dương bàn có sân xóm tục về tây tạ bàn thà vì miền cả đồ bì sao đừng không bà chạy bón ní chô mà bà đề bạt tới ách khởi chẳng ca chẳng phi à tây tạ nà cũng chìa sử một chết bán đau xa sơn xóm nó ở bản say nín có đắt nên sáu gia tịch tỉnh mà đong mình bạc can thế thì nè mình bạc can đang không bắn chụp khăn nè cứ rồi khôn mùi hai bởi dương ốc ca bạc can nè ốc khăng nát cái này đang thì nè sau ngày cái này nó ca bạc can nè anh chẳng dương ốc ca bạc can ca ná chật nó có ban sóc ban ngóc tiếng bắt chụp bón đang prom tiếng tứ bạc lục không mốc cửa nào cột bộ tha bảo ông lục sầm đai tha pe na để dương ban sập chật hai dương ban để xa sờ dương ban để xa cai vi cha là bao dương nâng miền là biếp
prong và giặt mình tranh đôi ca và tu sửa lại mình tranh đã ca chia ba tiền đó mình tranh pra cũng hơn ấy chỉ đam nắng cứ tu sơ là ngày để dừng bàn để xa sơ lá dừng ai thôi ở chật dừng nắng mình propert còn lâu nữa sẽ khảo bát na muối đây và put trong hàm pi pa na để ba tới đó tiền đó sơ pram sơ bấm bấy sơ đọc cái nắng riêng ao prum riêng khai thà sầm rầm sầm rùm tiền á sầm rùm vấn tình mà đong tới prom tiền miên sầm mặt thị prom tiền miên chấm ca chấm ra nơi sầm mặt thị ao prum chật tiết ai thua ở yuki bị cho ban yul si chấm rỡ ban nực nóng ca để phong ban sầm đại tham miên tiền sơ sầm mặt thị bà nhà nông tế ai chlom phốt nực nóng song sa vọt ban á tiền á chẳng trong cách bắt đập bắt nực nóng sầm mặt thị cái đây bị phơ sơn ác đây từ lẹt băng nữ ca để nâng trong ca lượng mau bị ở mạnh mạnh nâng nên nâng để thu ở cá tu và nhá to tới bị phơ sơn tiền chẳng lượng lang pi mà cha sầm nô nực nóng để tây dụng mảnh còn bàn tê mà nâng trong mà cả na nâng cả bàn chấm ra ăn đo cũng đặt đáy tay còn nơi mình toàn bàn cho ba nực nóng phép thành nhiên rứa co sự tệ rứa co à rầm nấy nhiên muối sự tệ muối nâng à rầm mùi chẳng khi ông cả na lực vì vị nhiên chia về xa bà lấy bà chia sang sự cách miền này thật thò mà chết đừng cho ba nợ à rầm nhiên nắng thì nó bị nhiên nắng đừng cho ba nợ à rầm việc tha vì nhiên ni miền về và trở lại chia môi nông việc chất mình nô bàn tay ca prau việc vì nhiên chất miền nô đừng bấy ní nông nay đây từ con sầm co ở chỗ bạc lao nông cây bạc đại bạc vì nhân cả lang đại xá ấy đến đại xá dạy tận nặng đập pí đại biên tẹt tôm kia khang cai khang nông nên không có sầm đây dụng mình ní khang cai bộ mùi khang nông bộ mùi cứ dạy tận nặng khang nông bộ mùi nông miền dạy tận nặng khang cai có bộ mùi đại vì miền ca bật tẹt kia pa po kia pa trời kia chẳng ai dạy tận nặng miền này thà đôi chia prai là khung phía sau những cái thà ẩn đôn của ban chia mưu lực than này vì nhiên của ban đây anh dạ tận năng tiền đó cứ miền cái club này từ chia cho mòn đát cay nâng mà cha sầm nô xua pi vị nhiên nâng nhiên tay môi tê tiền nắc tu niệm mà thọ từ môi tê chẳng mà nô tiếng phẩm môi ni hai thà anh dạ tận khang khung bà hai ở bên chia hai thà chặt khoa dạ tận sao ta dạ tận khi nia yết tận nặng chi và hai yết tận nặng cai giá yết tận nặng nâng mà nô yết tận nặng để cái hai thả yết tận nặng khăng khăng nóng quá tiền đó việc mình lấy bàn to nó không khai thả chia tệ cai yết tận nặng được cho nấy pro ấy pro về chia lùm nơi này à rắm tiền việc chia lùm nơi này à rắm chia ẩn đông này à rắm chia chết chia phun này à rắm chia hai đợt bỏ à rắm miền này thả việc nó không cuốn đôi chỉ miền ru sầm lên khăn nô pho tập bẹ nâng thầm mẹ chẳng sắp phê và thoát trang bởi mũi nó kia hai thác à dạy tà nạc kháng cáu bà hai ở bên kia thác rụt ba dạy tà nạc nâng gọt xuống nâng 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 tiền á chơi bằng tích có bằng tay gọt có chấm ra ban tù lùm thì lấy hai chơi hai tiền á nâng hai thác rụt ba dạy tà nạc rư mùi con thê dạy tà nạc rẽ xa dạy tà nạc ấy phao tà bẹ dạy tà nạc nâng thò mi dạy tà nạc để hai thác à dạy tà nạc kháng cáu nô hai phóng mình chạy thác bề hệ ra yết tận ban đây thà nó không ai yết nặng khăng cứ miền đôi chân những trong cái nào lực làng chẳng vì miền ruột sầm lên khăn ruột phật tập bẹn mà qua tới nắng khăng khăng chẳng ai yết tận đôi chân ấy ai yết nặng khăng cứ những ban dồi hơi nè ruột sầm lên khăn ruột phật tập bẹn nương ai bề mao pap tốt chỉ mùi ấy chả bề mao pap tốt pru việt thà à rầm là bao ai yết tận nặng khăng khăng nắng việt tam mục rư tam nhị tì tam nhị tì đấy na tam nhị tì rồi riêng riêng nhị tì được thà này miền tu nhị tì sầm lập khởi nhu tự chia miền tu nhị tì sầm lập lư sầm lề nên tu nhị tì riêng riêng này ở dạng tận nặng mùi mùi nồng nồng miền tu nhị tì chỉ mùi nồng ở dạng tận nặng càng cao đôi chia nhưng trong cái nào bàn lược mà sầm đại đại thà